Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad iti nagan anora, nga iti agdama, kat adda di tamakaw. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan anora, nagturpusak iti kinamaestra, katlet pasarakmat manang. Kinapudno na, nangisuro akon dita Pilipinas, ngam iti agdama, kat addaak dito'y Macau. Makunak anapintas matitrabahok dito'y, nga uray awan pakainaigan ti inturpus ko a kurso. Namin anumeten ang nakapagbakasyonak dita Pilipinas, ket naisardeng laeng, manipod, idinang rugi ti pandemya. Ididamo pay laeng akaaddak dito'y manang, YouTuben tinagbalin aliwliwak. Pasaray dumdum nga kadagiti musika a pagaayat ko adenggen, idi addaak pay dita Pilipinas. Kat anyan a napalaos ti ragsak ko, idi nakitak daytoy YouTube channel yo, tanakarkaron a naup-up ti iliw ko, iti bukod tayo a pagilyan. Takinapudno namanang, tunggal dumdum nga kadagiti drama nga iloko, panagriknak kat addaak laeng iti probinsyami. Adamot pakasaritaak akayat ko nga isalaysay manang. Iso asapay lakuma, tamapili mo't ti surat ko a maidrama, dito'y programa yo.
Maawan ka, anak ko. Talaga tinungpal mo tiin karim kada kami iti day di inam. Talaga, Papa. Kat no si bibiyagla ko maday di mama. Mama ti ak analaus kumamot ti ragsak na itatanaan anaya kon a maestra. Nakapasa akon iti board exam. Sa dino man ti ayan ti inam ita, mamati ak analaus ti ragsak na, Nora. Tatilhang matarigagay ming agpadpaday di si bibiyag pay, kat ti maragpat mo ti arapaap mo, anak ko. Katagyaman nak iti suportayo, Papa. Rumbang lang matasuportaran da kakit. Ni manong mo, inawagan na kakadin? Ay na, Papa. Kat na isupay tinang ipakaamu kanyak anakapasak iti board. Anya? Uwan, Papa. Kas kada kayo, very supportive mat ni Manong. Nga uray awan iti dan natayo. Tadayuda mat iti pamilyana. Una yan na naggasat kami iti day di inayo. Malaksin nga mi na nagsisingpet kayo nga anak mi. Agpimpin na tag kayo pa'y. Dua kami laka ni Manong Ed nga anak yo, Papa. Asino pa'y kumangay ti agpinnatag kan agsinuporta no saan ada kami? Anya ti plano mitan, anak ko. Anya pa'y Papa. Agsapulak iti trabaho. Katkas iti sigod na napanggap ko. Agaplayak iti pagadalan dito'y probinsya tayo. Takayat ko adituyak amang isuro. Tapno sa anak amayadayo kada kayo. Nagkasat ka na, anak ko. Nagdaras ti pan nakahire mo amang isuro iti nag-apply ang mapagadalan. Talaga ngamin nagkasapulan da, Papa. Iso anaawat ak adagos. Nagasat ka, anak ko. Nagado ti amo ka nag-apply. Ngam saan na napagasatan. Papa, Iso nga nadam ti profesyon mo, Nora. Nangruna ti pan nakilangan mo kadagiti agbalin nga estudyante. wan Papa, kasta ti aramidak. Di kay agdanag, tatalagaan na dak ti profesyon ko. Arapaap ko daytoy. Kat itatanaragpat kon, talaga nga annadak. Ken kanayon nga aganad ka, anak, ha? Narigat ti sasaadan nyo ita ama maestra. Nangruna iti panagdisiplina. Saan magsiguro, Papa? Ta kolehyo mat ti surok. Saan nga elementarya, wano sekundarya. Apo, nagmayat mo't day ta uniforme mon, apo maestra. Ha? Kunambatlan bagay mo day ta uniforme, ngam agdadata mo't asaan. Naimbag daw yo, Auntie Belen? Ay naimbag tiyal daw ko itay. Ngam kala at anadadaal, itay limabas ka dito'y paraangan. Ni Auntie Belen mo't, tila ibagbagana. Ay talaga mo't, gapo ta nakasarag ka na maestra di pagadalan, kung amatlan asino kan ngagporporma. Saan mo takas ta, Auntie? Masapol lang nga isuot ko daytoy. Taiso nga minti. Ay, adula amin! Ha! Kung amatlan imasinso kayo iti kastaunay, lastok kayo ket di awan serserbiyo akabagyan. Unay matan ti panagsasao ni ipagbelen no kasta, anak ko. Papa, Anya nga talaunay ayat saan tayo ang maipulpulo a basol tayo kankwana. jak mo't mo, Papa. Ay, ang umala. Di ka pa apekto kankwana, Nora. Di mo ni kaskaso. Ipagpagapumlaangan iti day di inam. Papa,
Manang day di mamam ni Auntie Mabelen. Nukas day man titrato na kadata. Baybay amlatan. Di mo ni kaskaso. Di kay agdanag, papa. Kanayon alaglagi pagday tanga imbagayo. Jak tututupan ni Auntie Belen, paikit ko dayjay. Kasko na ti amak manang Emmy. Saan mi nga amuno anya launay ti di mi maipulpullo abasol mi kani Auntie Belen. Ti manangan day di inak. Sa bagay, si bibiyag pay day di mamak. Talaga asabalin ti trato kada kami ni Auntie Belen. Saan la akada kami, no di kat iti uray asino akalugaran mi. Iso nga adda dagiti mangibagbaga aman nakiapa kano ni Auntie Belen. Podno a masaksakitanak tunggal makasinabat wenno makarinnanak iti dalan ni Auntie Belen. Takomporme laditan ti bagbagana. No dadduma, jakmetten kayat ti agkamang ken ni papa. Tajak kayat a mairaman a masakitan. Sulsulwak idi tiriknak. Ngam nagbaliw ti amin, idi nakasingningad ko ni Paul. Maysa kadagiti estudyante. Ma'am Nora? Ne, Paul, apay nga da ka dito eh. Rumbon ko man nakaawid kan, saan ka di? Talaga inoray ka, ma'am. Ha? Apay? Tapnada ka gidan mo nga agawid. Tapnada ka sarsaritam. Paul, agduma mo ti lugar ta. Kasano ko maamakigiddan ka kanya ka agawid? Sana parikot day ta, ma'am. Di itulod kan sa akto agawid. Ha? May mayat mo't lang nada ka sarsaritam, ma'am. Sana rumbang aglidliday ka. Paul? Iso asapay la kumatadinak kagura, ma'am. Di ka agdanag, tanasing putak met. Saan ka pagaramidan iti dakes? Rabiin, anak. Pwede ka pa ila maturog. Jak pa lang amin agtuglap, papa. Iso nga dak pa lang dito'y salas. Sa bagay, awan matkit diti sarak mo iti pagpapaaya mapagadalan ninton bigat Wan, papa. Sabado inton bigat. Awan ti isurok. Malagip ko gayam, Nora. At sa kanyak na Auntie Mabelen itay nagrana kami. Ha? Anya timbaga na, papa. Nakita na kakano, nga da ka duam alalaki. Ha? Kat kasi ti sigod, kumpormi man latitan ti sinasauna. Kesyo awan ka no ti serbi mamaestra, taday ta ka no matagar arjud ti araramidam. Anya? Imbaga ni Auntie Belen ti kasta? Jakla ko man kayat nga ibagakan ka anak ko. Ngam na saysayatan na siyak ti pakaamuam, ngam na asino pa'y dita. Ngam di kagdanag, Nora. Jakin kaskaso dagiti sinasauna. Ambo kun ti ugali ni Auntie Mabelen, iso nga awan anyaman na kanyak dagiti imbagbagana. Madlaw amalmalday ka manin, Ma'am Nora. Apay ka di.
Ma'am, imbagak matenkan ka. Adak lang ditoy. Mabalin mo nga ibaga kanyak no anyaman timang burburibor kan ka. Apaya nagsingpot ka kanyak, Paul? Kan, apaya kasla ka na yun amarikrik ti marikriknak? Ma'am Nora, Amom, aklo nagkan ka, Paul. Siyak ti maestra. Ngam, kasla siyak ti adda ti masursuro na, tunggal agsarsarita ta. pagyamanak met no adagayam serbik akasarsarita, ma'am. No jak agbidot. May papanmanin day tayo ti ikit mo niya. Saan ka nagbidot? Ni Auntie Belen ti makagapo, no apay amalmaldayak manan. Diyak namin mabubo sa panunutan, no apay akanayon nga agsao iti kontra kanyak. Idinto tawan mo ti dakas nga aramidag kan kuana. Kas na ko na akong ididamo pa ilangan na ibagam kanyak ti parikot mo maipapan iti ikit mo, ma'am. Apala dakas ti makagapo. At dalaki ti nakita na ken ka, ngawan kan kuana. Analabit, nga iti uray ka anuman, kat saan na magunod. Kas kumaitian niya. Di mat na ko nam kanyak idin, ngawan ka dagiti anak na ti nakaadal. Di nakaturpos iti kolehiyo ti kahit ko asawan. Uwan, talagang awan ti kasinsin ko kani Auntie Belen ang nakaturpos iti kolehiyo. Kat amin da ita, agpapada da nga agrigrigan. Nalabit na tayo tataapalan ti ikit mo kada kayo nga agama, Ma'am Nora. Ngamin, makuna nabaligi kan. Da kayo iti amam. Saan na kasi ti kabibiyag dagiti kakasinsin mo kani Antim Abelen? Paul, anyan da ito ang aramid ta. Nora, pakawanan nak. Tadyak mo't tinalapdan ti bagik. Idi pa'y ngamin. Ay ayatan kan. Ha? Di mo ko mapanunutan. Aginon dawayak ti panagbalin mo anasingad kanyak. Gapu iti dagan sa na marikriknam. Pangasim ko ma. Napudnuak iti panangandingay kukan ka. Gapu takas iti nakunakon. Ay ayatan ka, Nora. Ngam Paul, inauna ngam sika. Awanan yaman na dayta. Ta itinagan ni Ayat. Patas ti amin. Awan inauna. Awan ti inaudi. Ngam maestra ak, kat estudyante ka. Nora, May sa kadagiti maiparit launay kada kami, ti makirelasyon iti estudyante mi. Ita, ada pa yan napasamak kada ta. Nora, kaya't ko adamagan kan ka. Ay ayatan nakadimat. Kas iti panagayat ko kan ka. Paul, Pangasim. Kaya't ko amaamuan no ay ayatan nakmat. Pangasim tasong batan nakuma. kinapudno naman ang agdwa-dwaak itiriknak idi.
Ta sa anak asigurado no agayatak met ken ni Paul. Ngam gaputaddan na pasamak kada kami, imbagak ken kuana nga ay ayatek met. Nakitak tinapalaos a kinaragsak ni Paul, iti daydi akan ito. Kat ingkari na nga aramiden na ti amin, tapno makaturpos, kat makatrabaho adagos. Tapno maisaganaan na kano ti masakbayan mi. Ingkarik iti bagik asaanen a maulit tinapasamak kada kami. Ngem tunggal agkuyog kami, mailawan kami. Agingga a napasamak ti pagbutbut ngak. Nagsikugak, kat naamuan da iti pagadalan a pagpapaayak nga estudyantek ti karelasyon ko. Iso a naipaayanak iti indefinite leave, ngam amuklatan akayat dakon nga ikaten. Iso a nalaos ti sangit ko. Apay na pasamak ti kastoy, Papa. Apay. Nora, anak ko. Umingak pailaan. Arapap kung ti agbali na maestra. Ngamita, namimpinsanan na narpog ti arapap ko. Tayo ti panangitad na kanyak iti indefinite leave. Kaya rigan na nga inikat na kun nga agisuro. Kasanumot nga mihin, anak. Maisa ka dagiti kang runaan na maipawil iti maestra akasken ka. Kat ti makirelasyon iti estudyantem. Ngam saan kala nakirelasyon, anak ko? Nasikugan na kapay. Papa. Amo ka din ni Paul ti may papaniti daytoy. Saan pa'y, Papa? Kasayaatan nga... Nora? Tata Ben? Nora? Tata Ben? Paul dayjay. Nora? Mabit lang ta inaklukatan ti ridaw, anak. Tata Ben? Pastrek Tata Ben? tinobium. Di ka agdanag, Nora. Saan ka baybayan? Nakasagana ka mangitakderken ka. Paul. Ay ayatan ka. Kat pakawanan na kumano nagbanag kakastoy ti amin. Adamat basol ko. Ta tinutupan ka. No saan nagkumanag pailuyo si Diriknak? Saan kumamata na pasamak ti kastoy? Nora. Awanan. Jaglagit din makasubli ang mga isuro. Gapot ang mudan iti pagadalan nga estudyante tinobyo. Di ka agdanag, Nora. Agtrabaho ak para kang ka. Para kada kayo ti agbaling ni anak ta. Kasanon dagiti dadakkel mo. Anyalaangan ti may bagada na agsardan kan nga gadal. Man nakawat dagiti datakkel ko. Mamati ka maawatan dak. Sana bali. Tapaman na makapagpasnay ka. Mabalin mo't nga agadalak tumanen. Bayat ti pa nagtrabaho. Basta di ka agdanag, Nora. Saan kayo abaybayan ni tagbalin nga anak ta?
Anya ngay, di awan mo't la tinagbanagan jay agin mga anak mo. Manang Belen. Kunamla na sino akasingputan, ngam, kaslamot gaya may ibusan ni ti lalaki. Agasem, ta estudyante na pa'y tiginargari na. Una hindi kasta pa nagsasauman ng Belen. Kaanakam ni Nora. Nga maapay akasta ti pa nagsasaum kan kuana. Kaanakan nga? Ha! Awan ti kaanakak ako namlan maibusan iti lalaki. Talaga sa bali ti ugali, manang. Kasla di na kami kapkapin ano iti kastangar aramidam. Kasla saan mo akabsat day di asawa. Ay, awan bibiyang ko iti pagpagam. Basta gatel di anak mo. Agraraman, kunamlan asino akaamaan, gayam, agraraman mat iti lalaki. Tata Ben, Nora, nang nagyumot timbaga dagiti dadakkel ko. Itay at dada ditoy. Nakasagana da ang mga rami diti amin. Tapno maisimpa kami ka ni Nora. Paul, Paul, agyaman hak. Tauray ubing ka nga dayong ngamita anak ko. Nanakom ka. Tata, Nora anak. Anya ti makunam. umanugot iti singasing ni Paul nga agkalay sa kamin tatang. ha? Sakbay amadlaw ti tiyan ko. Agpay so, Nora? Kaya't munti makikalay sa kanyak? Uwan, Paul. Ngamin, ay-ayatan ka mat. Oh, agyaman ak no kasta. Agyaman ak unay. Papa, kaguradak ka di. Saan anak ko? Kas kadagiti naganak ka ni Paul. Nakasagana akmat amang suportaken ka. Kada kayo adwa. Iso ano anyaman ti pangedeng iyo, umanugotak. Suportaran kayo, anak ko. Nagkalaysa kami nga rod ken ni Paul manang Emmy. Kat apaman ang nakapagpasngayak, nagsarita kami ken ni Paul nga agabrodak. Kat ituloy na ti agadal. Iti kasta, saan ang mapasarunwan adagos ti anak mi. Nabati ken ni papa ti anak mi. Kat no maminsan, addamot iti ayan dagiti dadakkel ni Paul. Ita upaten ti tawan ti anak mi. Kat ni Paul, nakaturpos meten, kat imatmatunan na ti negosyo a binangon na. Ilaplepas ko matlaangan ti kontratak, taag for good akton manang, tapno makadenak meten dagiti agamak. Awan meten ti panggap ko nga agsubli iti kinamaestra. Tati panggap ko, tulungak tulaangan ni Paul amang imaton iti negosyo nga imbangon na. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Nora. Pagayam a Nora, umunay ti amin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo.
Saan man anabaligi ti panagbalin mo aman nursuro ako nam, nga arapaap mon idi ubing kapay. Mamati ak, anabaligi mo't ti binangon nyo a pamilya kan ni Paul. Makunak anatibkar ti pundasyon ti binangon nyo a pamilya. Ammom no apay? Nabinor ngamin iti panubok ti panangrugiyo kan ni Paul. Iso amamati ak, nga uray anyapay akita ti panubok ti dumteng kada kayo. Madairan nyo. Kat agden na kayo asiraragsak, iti agnanayon. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam ang nagpailingad iti nagan nga ami. Nga iti agdama, kat adda iti Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan nga ami. Iti agdama kat adak dito'y Singapore, ngam taga Isabela ak. Sipod pandemya, ken sipod na sarakak daytoy a YouTube channel, kanayonan apadaanak dagiti uploadyo, tamaliwliwa ak unay nga agdengeg kadagiti drama. Awan ti planok idi amang ipadrama iti padas ko. Ngam idi nagsarita kami kanilakay ko, nadakamat ko ti may papan iti daytoy a drama, kat agdengdengeg matgayam. Isu tinag ko na kanyak manang anapintas nga ipatulod ko ditoy ti pakasaritaak. Kasigurado kano nga ado ti mapidot nga adal. Diyak kayat ididamo, tamabainak kunak. Isu ako na nga adda kano kanyak no diyak ibinglay. Nagpampanunutak dayjay nga imbaga ti asawak. Kat naamiris ko, apod numot nga adu ti mapidot nga adal, iti pakasaritaak. Iso ang nagdesisyonak nga paidramak ti padas ko. Ngamjak imbagbagakan kwa na, takayat ko ang makla at tulatan, numangag na. Rugyak nga rudmanang ti agsalaysay, idi agnobyo kami pailaang kaninante. May sa idi apasdak ti pagpapaayan mi kani nante. Apay aya, di mo kaya't nga itulod ka ami. Diyak nga rod kayat, apay aya. Si Kamat. Kasla saan tanga gayan ayat gapu iti kas tangar aramidam. Ligalak mo't iti balayo ah. Amo dananang kentatang mo asyak tinobyom. Nagdagulit ka mo tanante. Diyak nga rod kayat nagpaitulod. Nagtangkan ti ulom. Amom? Kasla di na kay ayatan gapu iti kas tajar mo. Nagadong amom, makapasuron ka. Apay nga minaya kasta. Awan Anya ka mo tan, makapasuron ka. Ha? Dita ka man langan. Ha? Ami, mabit lang. Di na kumamot panawan dito ya. Ami! Makapasuron, nakaarte. Nagadong amona, makapabwisit. At mapaspasamak kan kaya ame. Apay nga murmuryot ka. Apay nga min ay asyak ka na yung di makitkita yung. Nay, una yun ti kasta nga ugalim ame. Apay akasta ti panakilangan mo kada kami aya. Anyat parikot mo. Ay apo, nagadong amuyo. Sandak nga min nga ikaskason ah. Sang kadilaw dak, makapasuron. Anak ko, hindi pailaan. Ibagbagamin kan ka saan anasaya ti kasta nga ugalim. Ngum di na kami matdangdanggan. Makapasuron kayo man. Dita kayo man langan. Ay, una yan dyan anak talakay.
Agmay-may sa nga anak ta. Ngam kasjay pa'y ti ugali na. Awan nga rod. Kalat-latan nga agmuryot iti santa mo't nga amo arasaon. Maala, aw-awaton talatan Anya ngay nga road. Alangan mo't aguraan takit din kat kasjay lang arudan ti ugali na. Kapilitan kan may sa anak ta ni Ami. Saan narumbang aguraan ta? Gapoy ti kasjay nga ugali na. Nante Barok, pasensya ka lakuman ha. Ha? Nanamin niyang? Sana kayat ni Ami ti rumwar iti silid na. Imbag akon nga daka, ngam di na kayat ti rumwar. Makaturturog ka nun. Kasta ka di, Nana? Isumot ti kunana, Barok. Amo na ka di nga umay ka dito'y ita. Day tatibindot ko, Nana. Tadyak imbaga kan ko anang umayak. Kaya't ko mga minasorpresaan. Naanyan, si kalakot nga rodan tinasorpresa, Barok. Takasanaw, di nakamot kayat asangwan. Anya nga rod, Nana. Awan ti maramidan tayo. Sana bale, tagkita kami matlang di trabaho inton bigat. Siya kung tiagkid daw iti pamakawan kan kanante. Pasensya am lakuman ti anak ko. Mawatak na namin niyang. Isang awan tanyaman na. Alang nga rodan, Nana. Patuluyo kon. Dinakman lang sinangumat, hindi na panak balayo idirabi Gungko naman. Apay nga minabasta mapankalatan ijay, di mo ibagbaga. Ami. Amo mo ta kasurun ko ti kasta. No da plano, ibagam nga umuna. Sana kasjay nga ramidam latan ti kayat mo. Kaya't kalahang Ay matasorpresa. apo, nagadungam mo. Basta dya kayat ti kasjay. Kasi timbaga ko, no da plano ibagam. Sana kasjay nga ramidam latan. Ulitak dya kayat ti kasjay. Jak amuno anya ti mayan natop nga iyawag iti ugalik manang Emmy. Numudi, irritable, wenno anya. Basta ti amok, no anya ti jak kayat, talaga ajak kayat. Kat uray pay nga takasano ti panangayayo ni nante kanyak no nagpasugnudak, talaga nga agpasugnudak. Kastaman ti ugalik, naanos lata ni nante. Pakitaan nak itinasayaat. Aywanan nak, kan sarungkaran nak ijebalay. Agingga akinid daw na ngagkalay sa kamin. Nalabit nga I'm in good mood iti day di akanito. Iso asaan ang narigatan ni nante, kat imanugutak adagos nga agkalay sa kamin. Itatagasawa kayon, anya ti plano yo. Sakbay nga ibagak ti planok, Nanang. Kaya't ko kumape ang mangag. Naan niya ti kayat ti anak yo. Diyak kahit ti pumanaw dito balay. Dito'y tangag naad. Kadwata datatang kananang ko. Ami, anak. Ang mga damot sa bali a plano ni Nante, may papanitipag na danyo. Nang runa kat agasawa kayo. Huwan mat ngamin anak ko. Iso akasaya ata no mga gantayo pa iti anyaman na pangpanggapon ti asawam. Di kaya agdanag, Nanang. Tatang. Kas itinakon-akon,
Noan niya ti kayat ni aming asawak, iso ti masurot. Oh, makita yo nanang, tatang. Awan ti parikot kan kwa na. Ami, anak. Sigurado ka kadinante. Kayat mo ti agnaed dito'y balay me. Saan nga iso ti dakkel ti balay me, Barok? Saan mo't nga importante no dakkel? Wano basit ti balay kat nanang. Ti importante, maawagan iti pagtaengan. Tauray dakkel ti balay, no saan mo tama ko na pagtaengan? Awan serbina. Sa bagay, pudno day ta nga imbagam. Saan ka di lakay? Ayun, bakit? Mala, no kasta ti desisyon nyo adwa. Isungarot ti masurot. Agnaed kayo dito'y balay. Ami, bakit? Awatan man dagito'y pinalingkik tani. Diyak mabalin niya isa doktor sapatos ko, tanapitak. Ami, alam mo dagito'y pinalingkik. Iyag mo, Barok. Siya kunti mangipan ije kusina. Nanang? Nalanyag mo nante. Siya kunti mangipan ije kusina. Sige nga rod, nanang. Ay, anya kamot din ami. At da ka lang arudon dito at sinagtiri daw ang nakatugaw. Ngam di pa ila si kamot tinangawat kadagiti pinalingkik. Impaturay mo pa ilang aninanang tinangawat ka nangipan ni kusina. Busy ak nga rod. Ay, unay kan. Para manumot lang ang dayta inawat mo ti pinalingkik ngay. Kan may sa, kasano ako na mabisi ka. Apay, ayan, nagadong ay bagbagam. Makapabwisit ka. Imbagak lang nga rodan a busy ak nga nagadupay lang ay bagbagam. Makapasurun ka talaga. Naimbag na naikanak iti tiyan sa makisarita kan ka, Ami. Apay aya tatang, anyat ibagayo. Anak ko, saan arumbang tinaalas nga ipakpakita mit asawam? Ha? Ne, anya analas nga ipakpakitak na ibagbagayo mo tatang. Di mo kunaan na di mo amo na anya tar aramidam. Di ka man agin didi, sika, Ami. Ay apo tatang, saan ko maatila sasawin nyo? Agin didimot nga ibagbagayo. Talaga amat nga, Ben. Irik-rik naan mi kan ninanang mo di asawam, tapno amom. Ha? Ti amom, di mi madlaw ti tratom kan kuana. Saan lang agsasao di asawam? Ngam amumi nga adda ti anak akanday jay. Adula amin, di makaamo no, dan anak aken na. Anyat bibiyang ko ay kankwana. Ay, unay kan, Ami. Nagalasan ti kasta pa nagrasrason mo. Mabalin ka di tatang, sardangan dakman na sirsemunan. Imbagak matan, awan bibiyang ko iti anyaman nga anak aken ni nante. No di na kayat nga ibaga, adakan kwa na. No kayat nasuluan day tay bagbagayo amadmadlaw yo marikrik na makaamaw iti biyag na. Mabalin ka ding agsarita ta, Ami. Agsarsarita talang arudon. Ami, bakit? Pangahasim ko ma. Saan ko mamatakas ta titratong kanya ka? Ni, anya atratok kan kang ibagbagamot nante. Dahil takas ta tratong kanya ka. Kanayon na kabugtagan. Kanayon na kami suutan. Kasla kanayon nga dabasol ko kan ka. Sumardeng ka man, nagadungay bagbagam. Ami, bakit? Saan ko lang ibagbagakan ka noon niya timadmadlaw ko amadi? Ipakpakaasik ka, asapay la kumatadinak mo't pabainan Awan mo't timadingar aramidag ka. Nagkuna ngamin apabpabainan ka aya. Ni, saan kit din na pa ng pabainter aramidam kanyak? Agasam, tauray nakasango dagiti dadakkel mo. Bugtaken naklatan no kayat mo. Misuutan nak no masaron ka.
Mababa inanak mo titikas tangar aramidong kanya ka. Ay apo, nagadulakit di nga mo mon aya. Kasto nga rod ti kababalin ko. Anya nga rod ti maaramid mo ngay. Iso nga rod nga ikurkurhir ko, bakit? May mayatan nga itapay laeng. Mailintag ti saan anasaya at ajar mo. Tadintukot iso ti pagtaudan ti saan tapag kinaawatan. Ay adula amin. No di nak maawatan saan laeng. Nagadung ammom. Buisit kit di. Maturog tantan eh, rabiing. Nagadung ammom. Saan laanam na minsan, ngam adu adaras a kinasarita nak ti asawak, maipapan iti saan anasaya at nga ugalik manang Emi. Jakman mo't ammo iti bagi, basta no feel ko ti agmisuot aklatan. No feel ko ti mangunget kaninante, uray nakasango pa'y dagiti dadakkel ko, ken uray awan ti madi nga aramiden na, kaunget ko latan. Jak pampanunutan no anyaman ti mariknana. Basta para kanyak, husto dagiti aramidek. Jak ammo, amang rikrik na gayaman iti nakaro ni Nante. Nante barok, amok no anya ti marikriknam. Ipasimuda ak dayta ti panagululimek mo. Nanang, Aramiden mi kan itatang yu ti amin. Kanayon abagbagaan mi ni ami. Namjak man amukan ko ana, ta saan latang agbaliw. kinapudno na nanang. Nagdagsan di barukong ko. Iti umadanin 5 ataw na panagdan namin ka ni Ami. Jack pulos nakita nagbaliw. Nante anak. Da kayo ti makaibaga no nagbali na kadakas nga asawa, nanang. Da kayo ti makaibaga no irresponsable ak nga asawa. Gaputa da kayo ti makakitkita iti mapaspasamak. Woy, nante barok. Amumi ka ni tatang yun no anya ti mapaspasamak. Saan dakmat siguro ang mapabasol? Nagdesisyon na kitan. Ha? Anya ti kayat mo asawan barok. Dumngag kayo. Taibagak kada kayo ti planok, nanang. Kataddanton kada kayo no babalahundak. Ngamkas itinakon-akon. Nakapagdesisyon akon. Ne, apay dagiti abag nante? Anyat linaon dagiti abag? Kawas ko dagita. Ha? Ne, apay anak abag dagiti kawas mo? Apay anak kaimpake? Inuray ka lang nga sumangpet. Sakbaya pumanawak. Pumanaw? Ne, papanam. Apay pumanaw ka? No di mo kabailan nga respeto ti kinalalaki. No di nakabailan arauman ka sa sawam. Awan nga rodon ti serbi ng agdan natapay. Anya? Kasi itinakon-akon. Inuray ka lang, Ami. Iti kasta, makapagpakadakin ka. Pumanaw akon. Agsinatan. Saan narumrumwar iti silid na ti anak ta, bakit? Ay, Makalawasan manipod pimanaw ni Nante. Makalawas mo na nakalidliday kung saan ang matagtagari ni Ame.
Basol na batlaang no apay napasamak ti kastoy. Awan ti sabali mapabasol no saan nga iso. Bakit? Nalabos mo't ngamin ti ugali na. Anya nga'y dinapnon di asawa na. Dayjay, pimanawan. Dakkel ti epekto na ni Ami ti ipapanaw ni Nante. Napalalo ti kinaliday ti anak ta ita. Tinasayaat kasaritam ni Ame. Ngamsakbay na. Dumngag kapay nga umuna iti ibagakken ka. Diyak kabalan nga awan ni Nante ti sibay ko tatang. Ay tagunay ti asawak. Ay tagunay ni Nante. Awan ti sabali apabasulem. No saan at ibagim anak ko? Namin anon a kinasarita da kaken ni nanang mo. Namin anon a nagpakpakaasiken ka di asawa. At ratuam kumay terumban. Ngumanyat inararamid mo. Anya nga'y. Dinapnuan di asawa bagat pimanawan. Pangasiyo ko, ma. Tulungan, dak. Kaya't kung agsubli ni Nante iti danak, diyak kabalan agsina kami. Nakasagana ka agbaliw para kan ko, ana. Ay, ayatak ni Nante, tata. Kabalam matlagayam tagbali o. Nga minuray mo pa'y mapasamak ti kastoy, anak ko. Pangasiyo, tata. Tulungan, dak. Masapul ko ti asawa. Tulungan, dak ko, ma. Ay, mala. Kitaan minuan niya ti maaramitan mi kaninanang mo. Ang umsapay la kumaa. Tamo matungpalan day ta nga imbagam anak ko. Agbaliw ka. Tapno maornos ti amin itinagbaitan niyo nga agasawa. Kalpasan ti duang aldaw, kalpasan ti panagsarita mi ken ni tatang, nagawid ije balay mi ti asawak manang, kat napalalo ti ragsak ko. Nagkidawak iti pamakawan ken ni Nante, kat ingkarik nga agbalbaliwak, basta di na kon pampanawan. Inaklon mo ti asawak ti panagkiddaw ko iti pamakawan, kat nangabarwanan kami adwa. Agingga, anaaddaan kami maten iti anak. Dua ti tawan ti anak mi, idi napagsaritaan mi nga agabrodak. Mamati ka man wenno saan, kaano laeng anaamwak, nga inikkan naklagayam iti leksyon ni Nante. Kinonsabos na ni nanang ko idi pimanaw. Lunag anakariknak iti pungtot, idi naamwak ti amin. Ngam nagari kanyak ti karik iti bagi, nga agbaliwak para kada kami kaninante. Kastamutan iti anak mi. Isu nga ita, naurnos ti panagdan nami iti asawak. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Ami. Pagayam nga ami, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Husto ti kunam iti damo apasat ti surat mo. Pakapidutan iti adal ti insalaysay mo. Saan laeng asika ti adda kasta nga ugali na? Tauray siyak, adumet ti amam mo. Sumagmamano kadakwada ti kasken ka anagbaliw, kat naragsak ti binukal da pamilya. At damat dagiti nagtalinaed tinaalas nga ugali da,
Iso ang nagtinag aliday ti sigod a kinaragsakda. Itibiyang mo pagayam ko, pinilim ti husto a desisyon. Iso nga ita, nananamom ti ragsak ken kinnaawatan nyo nga agasawa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Mildred, nga iti agdama, kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Mildred. Iti agdama, kat addaak dito'y Hong Kong. Karen renyuk lang iti kontratak iti October 2019. Naimbaglakit din tauray nag-lockdown gapo iti pandemic kat adalat ta trabaho. Nagasatak tanasingpet dagiti amok ditoy. Tatunggal ag bakasyon da idi saan pay a pandemic, palubusan dak nga ag sideline basta jak baybayan ti balayda. Iso, anadaras anakabayad ak idi kadagiti na utang ko dita Pilipinas tapno maka-abroad ak laeng. Namnama agmanang, apakapidutan mat iti adal daytoy padas nga inak ibinglay ditoy programa yo. Napasamak daytoy, idi adda ak pay laeng dita Pilipinas. Agkasartan, Mildred? Ha? Sigurado ka, Rocky? Wen, kaya't kung agkasartan. Amangan niya min makasarak kanto pa iti sabali at isukatnak. Anya? Tila sasawamat. Amano si kakit di ati makasarak iti sabali makasarak iti sabali nga ibagbagam. Aw-awisin ka nga rodan ng kalaysatan. Saan ka di? Nakasagana ka din amang ikalay sa kanya. Addan ornong mo. Madamat din sang kabasit. Umdas mat siguro day jay. Siguro? Saan ka sigurado nga umdas ti ornong mo apagkasarta? Anyat pagkasaranta ay? Huwes? Si kamat. Saan mo't nga importante no iti huwes no iti simbahan ti pagkasarantakit. Ti importante, agkasaratan. Mabindisyonan ti panagdenata. Rocky. Isong agkasartakit din. Makisarita akong kanitatang mo. Agkasartan, Mildred. Gusto mati ko na ni Rocky kat anak ko. Saan nga importante no ang grande no saan ti panagkalay sayo? Di napadag, mabendisyonan ti panagdenayo. No kasta tatang, umanugot kayo at talaga makikalay sa akon? At talatakan ka ti desisyon, Mildred. Si ka ti makiden na. Si ka nga ron ti rumbang amasuraw. Tatang, Basta siyak, at daklang dito'y amang tarabay kan ka anak kaw. Kada kayo no bilang laeng. Si ka ti makiden na kunakmanayin. Si ka nga ron ti agdesisyon. kaya't nga minan ni Rocky ti makisarita kada kayo. Ay kat nasaya at ano ikabkabilangan nak Genovium anak kaw. Pagyamanak launay no kayat na kangay pakada kanyak. Oh, apay anag sinay kangay Mildred. Adda ka di parikaw? Awan mat ket di tatang. Kaslag nervyosak ta sumre ka kun iti sabali nga agpang ti panagbiag ko no bilang laeng.
makisarita kayo ka ni tatang ko? Oray saklatan di makisarita kan ko, ana. Ha? Di mo isurot dagiti dadakkel mo? Saklatan di makisarita kan ni tatang mo. Ibagak tulatan ka da mamangkan papang. Rocky, Oh, ada ka di parikot, Mildred? awan mo't kit di. Ngam, sigurado ka si ka lang ti makisarita ka ni tatang? Wayne, sigurado ak, Mildred. Si kan samat tagduadwa. Kuang amin. Mas daawak laeng. Taapay adi mo isurot da mamangkan papang mo. Kabailak mo ti makisarita si Shak. Kanya pa ila kumaga po nga isurot ko idangay. Ha? Isa di kagdanag. Saklatan di makisarita ka ni tatang mo. Inton malam, itulod kay Jibalayo. Ta isumot ti pan nakisarita ka ni tatang mo. Itay pa yan nakapanaw ni Rakay nga maging gaita. Di ka pa ilang nagsasao anak ka. Apa yan? Tatang? Kanya't mapaspasamak kan kaaya, Mildred. Agbabawi ka ka, di makikalay sa kan ni Rakay. Nalpasan nga inyit nagko ti pamalubos kaw, itay kinasarita nak tinobyaw, anak kaw. Saan mo't nga itikas ta tatang? Sa anak mo't nga agbabawi? Ngam, pampanunutak lang amin. Di, anya? Okay lang kada kayo, anila ang Rocky, tinakisarita kada kayo? Nangagtamot nga agpada, jay pagana. Di nan tinaktak dagiti dadakkel na nga umay makisarita. Ibaga na latan kadakwada ti amin na nagsasaritaan tayaw. Kat okay lang kada kayo dayjay, tatang? Awan matidakas itikas dyan nga inaramid na. Importante kanyak, impakada na ka. Kinasarita nak iti personal, maipapan iti panggapyaw apa nagkalaysa. Jakman amo, no apay akas big deal launay kanyak, ti saan apa nangikuyog ni Rocky kadagiti dadakkel na, idi kinasarita na ni tatang ko, manang Emmy. Ngamkas ko na ni tatang, awan anyaman na, tati napateg kat personal, kan nasaya at ti panangipakada na nga ikalay sana kon. Saan apa nangisidir manang, ngam dakdakkel pay ti kwartak anabusbos idi nagkalay sa kami. Idada kayat na nga ibangon a negosyo, naggapumanen iti urnong ko ti impuunan na, ngam awan anyaman na kanyak, tanagsin na pata kami kat nga ruden iti sango ti altar, nga iti rigat ken ginawa, kat agbinadang kami. Saan mat nga iti panakibiyang Mildred, ha? Nang masaukla ang daytaw. Anya day tatang? Naragsak ka ka di iti din na ni Rocky. Tatang, Ulit ang anak ko. Saan apan nakibiyang? Papalpaliw ko ti amin, tagnanaad kayo kat nga ron diti balay. Iso nga awan mo't ti mailimod kanyak. Kas mapaliw ko nga ben. Si kalaang magtada na talagad at trabaho na. Ni Rocky, punuan ang ibangon iti negosyo na. Ngam nabaybayan naman, takasanaw. At adoma ti kada na iti ayan dagiti barkada na.
Sakit no adda dito'y balay, nakapupuklatan niti si Lidyaw. Rumwar laeng no pananganay. Tatang, Si kamot latan at adang agtigtig na para ka na kayaw, anak kao. pangaasiyo tatang. Baybayan nyo kumaasyak ti makisarita kan kuana. Kas itinakon-nakon Mildred. Nasarita klaeng mata, ta isungarod tinapaliiw kao. Gamkit day, saan na ka makibiyang? Tabiyag yung agasawa day ta. Ang dinak mat siguro malapdan, no pagdamagan ka no naragsak ka iti denana. Di mo maikat kanyak ti agdanag, Mildred. Tasakit nga ron ti amam. Mildred, anda napinta sa negosyo apang panunutan mi iti gayem ko. Agsosyo kami. Ha? Tinapintas pa dito eh. Basit lang ti masapol nga ipuunan mi. Ngamdakil ti kita. Isa magustuak launay na agsosyo kami. Kat sikaman. No mayat, di sige. Makisosyo ka kan kuana. Kasapulak ti pagpuunan, Mildred. Ha? Saan mat kidi nga iso ti dakkel unay ti isosyok ken kuana? Siguro agarop 20,000 lahat. Rocky, pasensyakan. Ngam saan ka maikan ita iti kasta agatan. Panyamat din. Sayang mat ti oportunidad. Imposible mat ngawan ornong mo. Kuang amin. Panyamat din. Agasawat ha. Ngam di nakpay suportaran mat. Makapaupay ka, Mildred. Ne, sa dino ti papanam. Makamuditan. Ay, anya ni Rocky. Nagalastikas di nga ugali na. Di naman la inamumot na anya ti makagapo. No apay ako nakajak maikan ita iti pagpuunan na. Ay, una yan. Imbagam ko mga minta, masikog ka, Mildred. Jack nga rodon na ikan iti gundaway amang ibaga tatang. Tapinanawan nakmutlatan. Ay, unay matan di asawam. Kan may sa, apay nga asika ti obligaan na amang tad iti pagpuunan na. Awan nga min ornong natatang. Amuyo met. Saan ang nagbaligi di negosyo nga imbangon na idi. May sapay da ita. Di mo't si kamanan tinagpuunan, idi nang ibangon, iti negosyo. Tatang, Ita, si kamanan tinamnamaan na pangalaan iti pagpuunan na. Apay nga akas ka. No inasikaso na kumaidi ti imbangon na ang negosyo, saan kumaan nalugay? Nung saan mait? Takas iti kanayon nga ibagak. At adumot nga binti kaada na itayan dagiti barkada na ngam ti panangasikaso na kuma iti pamilya na. Sa ita, isupay ta daganas na nga agpasugnaw, tadi mo pinatgantikid daw na. huston tatang, bayan yun. Sana balit kasaritak ni Rocky. Ibagak kan kwa na ti makagapo, no apay ajak maipaay tikid daw na. Ha? Ano kasta? Masikog kan, Mildred? Uwan Rocky, isa pasensyakan, no jak pinatganti kid daw am agatan. Sagsaganak ngamin ti panaganak ko. Sigamat, baybayamon day jay. Awanan yaman na. Ti importante, adanton anak ta. Rocky, Jak matama masikog kagaya man. No amukla ko ma. Sana ka pimano adagos idi nagsarita ta. di nakmat ngaminan pinalupas ang Baybayamon day jay, Mildred. Basta ang nadam ti bagim ha. Jak kaya't nagtrabaho kay tinadagsen. Masapul nga ang nadam ti anak ta.
Isong anad amot ti bagim, tani, masikog kagayaman. Agan anad kakanayon. Saan mi man ang napagsaritaan ang naimbag, ti maipapan iti panagpasugnod ni Rocky, idijak na patgantikid daw na. Naragsakan akmeten, gapo iti nakitak a kinaragsak na ang nakaammo, ama sikuga kon, manang Emmy. Impagarup ko idi no agbaliwan ti kasla papetiks-petiks laeng a panagbiag ni Rocky. Tamaaddaan kamin iti anak. Ngem nagbidutak, taapaman ang napalabas ti sumagmamano abulan, kalpasan ti panagpasngay ko. Kaslaki marupay ti kina-immature ti asawa. Rocky, bantaya man pa'y ni baby kabayatan ti panaturog na, ta isambot ko ti aglaba. Anyamot tan. Kita amot ama kumikumak dito yung cellphone ko. Ada kaming tournament meeting game dito yung cellphone. Ha? Masapol lang mga abak kami ti tournament. Tada premium mi dito eh. Mabalin ka latamat ng cellphone, kabayatan ti panang bantay mo iti anak ta nakaturog. Diyak nga rod may concentrate tagay ayam no da sa balingan aramida. Ha? Kan may sa, nakaturog ba't ni baby? Man ano aya? Amangan nga rod no kalaat nga agbalikid kat matinag iti kama. Ikam nga min iti sapal na apungan atap no saan nagbalikid. Kanya ka matan, di ka agpampanunod. Rocky, Alan, panawan nak dito yan, tadyak kahit ti masinga. Makumikumak kunakmay. Anyakit gaya man ti ugali dyan nakiasawa ang Mildred. At dan sa mo diferensya na. ha? Ubing-ubing ti Jarna. Tatang? Di na pa'y mabantayan dyan anak yaw. Kasanulagaya man ngay no saan kayong agnanay dito'y balay. Di ka nakakaasik ako man. Ay, jak mamut amo ka ni Rocky, tatang. Namin anon a kinasaritak. Wan ko nana, ngam inton kwan. Agsublimot lak ta iti sigod. Ay, piiman ka pa'y anak asawa anak kaw. Imbes ko mga ginawa ka, taadama ko na katakunay na imaw. Saan may takas langit din na nayunan tibagin maw? Tatang, Numan nakibiyang akla ko mga ama. Ay, amangan no pinatakyas kong dito'y balay di asawa. agyaman ak taman nakaawat kayo, tatang. Kat agyaman ak unay, taada kayo latta amang igigiya kanyak. Ang maginggat kaano nga itikas ta sitwasyon mo, Mildred. Di mo kunaan atong palbiaglatan ngan anusam tikas di ajar ti asawa. Rocky, apay nga di maimpake ka? Di akon maanusan tikas to abiyag. Naumakon. Ha? Anya ti di mo maanusan? Kansa dino ti papanam? Apay nga agim impake ka? Papanak pa'y lagyan ni Jayan da mamangkan bapang. Agsina ta pa'y laan. Anya? Panawan na kami ti anak ta? Makapauma nga rin tikas to yapan nagbiag. Diyak kaya tikas to'y. Awan pagmamaayan ti biag ko dito'y. Anya? Unay kamutan?
Si kapay ti daganas na ngagsao iti kasta. Dayta nga ugalim ti makapasuron. Kunamlan sikat ti kalalaingan. Rocky, amom asa anak akasta. Kan maysa, no naumakan ako nam itibiyag mo. Awan sa bali ang mapabason no saan asika. Takasla saan kapay anahustuan iti panunot. Anya? No kunam anaumakan, naumaakmatan. So sige, no kayat mo ti pumanaw, addakan ka dayta. Immature. Aw, anya nga'y anak ko. Nakasaritam ni Rocky. Wan tatang, Kahit anya nga'y. Pwede mo kadwa si Mang Pat. di na kanon kaya tatang. Anya? Nagalas ka no ti ugali. Kat di na kanon maanusan akadan na. Si Kapay ita tinalas ti ugali na. Idinto tayo sulangarunan tinagbalin abagan mo manipot idi nagkalay sa kayaw. Inaramit ko ti amin. Tap na maalukoy ko nga urnusan mi ti amin tatang. Ngam natangkan ti pangadang na. Nauma ka nun iti sitwasyon mi. Mildred, anak ko. Kurang na lang agparinto mga kitisango na tatang. Tap na makumbinsir ko lang nga ipayan mi iti may kaduagon daway ti binukal mi a pamilya. Nga madita madilatan. Gusto ka nun di sa magmamanatawa na panagananos na nagnaan dito balay. Anya? Ay, unay kat gaya mo ti ugali dahil siya alalakay. Di kagda nagmildred. Adak lang dito'y anak ko. Saan ka baybayan? Amok anak karkaro ita nakasapulam ti mangigiyakan ka. Gapo iti mapaspasamak. Adak lang dito'y anak ko. Kadagi di apanawen, akas labumtak ti barukong ko, gapo iti napasamak. Di nakpulos binaybayan ti amak manang Emmy. Kanayon na nga ibaga kanyak, nga awan ti rumbang apagladingitak, taawan mat ti basol ko. Isumatlaang tinangalukoy kanyak, asar dengakon ti agpakpakaasi iti asawak, tapno agsubli iti denak. Naaramid ko kanon ti papel ko kas asawa. Gaputaing ka gumaakket nga rod a kinasarita ti asawa. Tapno maurnos ti amin. Ngem isumot ti madi, tanauma kanon. Nakaskas daaw, tanaglaka anauma. Idinto ta iso ti agganat idi nga agkalaysa kami, nga uray saan matgayam a nakasagana. Napaitman tinagbanagak, pinatibker ko ti riknak, babaan iti panagkarkararag ko iti namarswa, ken panangipamaysak iti atensyon ko iti trabaho, ken iti anak ko. Kaab-abroad ko launay manang, idinadamag ko anabagkong ni Rocky. Gapota na involve iti love triangle. Ngam kasla sa anak kon nga interesado pa'y amangam mo, no anyan tinagbanagan na. Basta ti kayat ko ita, saya atak ti agtrabaho dito'y abroad, para iti masakbayan ti anak ko. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Mildred.
Pagayam a Mildred, umuna iti amin, agyaman aken ka iti panangibinlay mo iti pakasaritaam. Anyan ang makapangaryat tinagbalin nga asawam. Isu lang nga ruden ti awan disposisyon na iti biyag, ngam isupay ti adaganas na amang ibaga, anauman iti panakidananakan ka, iti sumagmamano atawan? Agasam ngay dayta? Asino ngay ti saan ang makapungtot, iti kasta adyar ti tao? Ngam naanos ka pagayam ko, taing ka gumaamlat nga urnusan ko mati amin iti nagbaetan nyo. Isu na laeng takas iti nakunamon, immature ti asawam, iso ang nakarikep ti utek na kadagiti banag amang pasaya at pay kuma iti relasyon nyo. Maipapan iti pan nakabagkong na akunam, diyak ko makayat nga ibaga, ngam nalabit akarma na dayjayan, gapo iti naalas nga aramid na. Saya atom kat iti panagtrabahom pagayam ko, tapno pumintas ti masakbayan nyo iti anak mo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat manipod iti pagayam ang nagpailingad iti nagan a Lindon, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan iti nagan a Lindon. Iti agdama kat adda kami dito'y Canada asang kapamilya. Aklo nagkasaanak asigod adumdumngag iti iloko a drama. Gaputa saan met a panaglastog, adda kabailan mi iti biyag. Napadas ko laeng ti dimngag iti drama dito'y channel yo gapu iti asawak. Agingga, ang nakairwaman ken naawisak meten ang nag-email kada kayo. Nabak nang tinagtaudak a pamilya manang. Ngem makapaladingit nga ibaga, a broken family kami. Agtawanak la iti sangapulo idinagsina da mama ken papa. Gaputa pasig a negosyo ti asikaswen ni mama. Kat tilatan panang parangay na iti kumpanya na ti ayan ti atensyon na. Dita arimusing tigurak para iti inak nga indakdak kelak manang. Imbagak matan mama, naragsakak dito Canada, nga oray sa anak nga agnanay ditayan ni papa. Diyak mo't question na ran no naragsak ka di tawan no saan. Di bagbaga, kat no kayat mo ti madaan iti posisyon iti kumpanya. Mama, please, ada trabaho ko dito eh. Ngam sa bali lang tanog trabaho kay ti kumpanyak dito Pilipinas. Besides, sikan tumatla ang timang tawid iti daytoy. No, mama. Ada dagiti ka-share mo iti dayta kumpanya. Better no ilakom tulangan kadakwada ti share mo. Ah, Lindon. I'm sorry mama, but I have to go. Bye. Amo ka pambarlang ni mama kayat nakngay ka iti posisyon iti kumpanya na iti Pilipinas. Kaya't nalang nga agawidak tapnag na idak iti poder na. Ngam saan? Nasakit tinakam ko kunkwana. Gaputad ada pinili na iditag negosyo. Ngamda kami kan ni papa. Nasakit tinakam ko kunkwana. Lindon, iho. Apay no pagustuha mo ti kayat ni mamam. Al-alukuin dak nga agsublikan ni mama. Iho, nabayag na panawan tinapalabas. Di mo kunaan na di mo pa'y lamaklon tinapasamak iti pamilya tayo. Naaklon ko na ita papa.
Ngam ti santo na mapunas. Kat ti sakit tinakam ko kun ni mama. Gaputa na patpatagkan kuha na tinagpabaknang ngam datang agamana. Lindon, saktupay. Nabayagan na napakawan ko ti inam. Gaputadan sa bala pamilyang papa. Ngam siyak. Agtali na edan iti kaunggak ti gurak gapo iti inaramid ni mama. Iso ti makagapo. No apay ang nagbanag tayo of broken family. Ar-aramidok ti amin. Tapno'y pakaawat ko kan ka. Asa narumbang akaguram ti inam. Ngam saan ko atangal ti isip kan riknam, iho. Basta ti makunag. Sursurwam ti mamakawan. Nang runa kat inam dayjay. Good morning, madam. Siyak ni Ana. Tiagbali na personal nurse yo. Siyak ni mga sikaso kada kayo. Amok, nakasarita kun ti doktor ko, kay sumatlaang ti head mo. Kunana si kakano ti kalaingan, kan kagagatan a nurse da. Madam, Nabasa mo't siguro ti kontrata. Diyak kaya't amaamuan ti uray asino ti may papan iti sakit ko. Iti daytoy abalay. Sika, kan siyakla ang ti makaamu nga danadagsan a sakit ko. Naawatam. yes, madam. Ultimo dagiti babaunan diti balay ko. Karamanan ti asino man a kapamilyak. Awan amuday ti sakit ko. Iti daytoy abalay, datala ang ti makaamu iti pudno. Iso anam na maa katong palom ti nakalanad iti kontrata a pinirmaam. Tanusaan, mabalin ko apay kat ti lisensyam. Nagsakit unay. Mabitlang, madam. Pag tumaron kayo ti agasyo, mabitlaan. Darasama! Danga! Wan, madam. Amom lang aruda na dumikdikar ti sakit ko. Ngam nakabubuntog kalatang agtigtignay. Awan pa'y serbem, buwisit ka. Aduyan, madam. Agtumar kayo. Aduyan. Kinapudno na manang Emmy. Jack idiam mo, akas tagaya man ti mapaspasamak iti inak dita Pilipinas. Saan na ngamin nga imbagbaga kanyak ti maipapan iti sakit na. Iso ajak matlata kayat ti agawid. Kailiw kumot ti inak kadagidi akanito. Ngam atiwan ti sakit tinakam amarikliknak ti iliw ko kankwana. Agingga ang nakaawatak iti awag, iti mismo a nurse ni mama. Anyak kumaga po apatsyak dagita nga ibagbagam. Kat italaang mo't anaam mo ka. Iti pa'y cellphone. Saan kayo apilpilitan ang mamati kanyak, sir? Lamasapay lang kumata makawid kayo. Tapno mapanag na kanyo apod no ti bagbagak maipapan iti inayo. Amo ka pa kaisag makak day ti apan nang ibagak kada kayo iti pudno akasasaad ni madam. Gaputad na pinirma ak kontrata. Diyak maiptura nakitkitaan ti kasasaad ni madam. Nang runa no dumikar ti sakit amarikrik na
na, gapo iti sakit na. Ha? Day talaang Sir Lindon, agyaman na Mabitlan. Kasano na mo ang tinagan ko? Kanti contact number ko? kanina na maeng. Di katalag ni Madam Didi Balayo. Sige sir, bye. Ha? Pinutad na. Adda ka nun nadagsan na sakit ni mama. Personal nurse ka nun ni mama dahil dyan nga ana ngay mawag kanyak. Pudno nga tati bagbaga dahil dyan babae. Isa lang ti pamuspusan. Kapno maamuam no agsasawi ti pudno ti bagbagam nga imawag kan ka, iho. Papa, nawawan la kumati sa bali a pamilyak. Agawid aki di Pilipinas, iho. Ang humjak kaya tapagtautan ti ririmi ti stepmother mo ti maipapan kan ni mamam. Sapay la kumata maawatam dayta, Lindon. Siya kunti mang ibagbaga. Agawit ka, Lindon. Kasapulan na katiinam. Andi ngayam, tapno kumirad ti pakinagam na, kat maikan itinamnama, ka nagpaimbag. Papa, di ka kumapailuyos iti sakit tinagam managumok di tabarokong mo. Ti panunutam, kat inam dayjay. Awan ka ito'y alobong, no saan nagapukan kwa na. Daita kuma, ti kanayon alaglagi pang iho. Agyaman nakta ganyo ti daw ko kada kayo, Sir Lindon. Agyaman nakta nagawid kayo dito Pilipinas. Nakapimpintas dahi ti nurse ni mama. Madlawa na singpat. Sir Lindon, mangmangagdak ka di? Ha? When? Dangdangak ti bagbagam. Sir, kasi tinakunakon. Adda pinirma a kontrata ajak ibagbagay ti uray asino ti may papan iti kasasaad ni madam. Binalaagan na kun ididamo pay laeng, apaikat na ti lisensyak. Iti kanito ajak tungpalan ti nakalanad iti pinirma a kontrata. Iso akid dawag ko makada kayo ano mabalin. Saan nyo nga ibagbagakan ko na nga imbagak kada kayo ti pudno a kasasaad na. Di kagdanag ana. Kabalak tagpamarangawan tamok may papaniti kasasaad na. Pagparangit la nagawid ak, ta interesado ak iti jaya na kanya kaposisyon iti kumpanya ngay matanan na. Agyaman nak, Sir Lindon. Awanan yaman na. Ala, pangay na ibagamon kanyak ti amin. Masapol nagpakita ak matan ka ni mama. Masapol ang maamuanan nga adda akon dito'y Pilipinas. Naimbagmat na nakapagpanunot kan, Lindon. Magustuak ti panagawid mo dito Pilipinas. Mama, Kas nakunakon kan ka, idinaudi nga inawagan ka, ada posisyon mo iti kumpanya nga imatunak. May bagay launay kan ka day di posisyon. Tama inaig iti inturpos mo a kurso iti abroad. Anya ti makunam, iho. agyaman na kiti oportunidad, mama. Namnamaan nyo nga ipaikot ti amin nakabalak. Tapno saan na madadaldi pa nagtalag yung kanyak. May papaniti bagbagayo a posisyon. Nasayaat. Ala, agsagana kan, tamang rugi kan iti kabiitan a panawen.
Kalpasan tinabayag a panawen, adi mi pa nagkita, gaputad daket nga rod idi dito'y Canada, jakman la nariknaken ni Mama Tigagar na iti panagkita mi manen. Nakarkaro lakit din anadagdagan ti sakit tinagam ko. Tapanagriknak, ket talaga nga empleyado laeng iti kumpanya na, ti pangibilangan na kanyak. Ngam daytoy ti jakam mo, idi simmang petak, manang Emmy. Damagag man ken kaana, dakasak ka di. Ha? Madam? Pagdamdamagan ka, dakasak ka di at tao kunak. Ibagam kanyak ti agpaiso. Istrikto kayo, madam. Nauyong kayo. Ngam kinapudno na. No siyak ti saludsudan nyo. Jak ibaga adakas ti ugali yo. Anya ti kayat mo asawan. Amo kadag iti makitkita mi nga ugali yo ita. Kat epekto ti sakit yo. Tauraya sino? Maaburido. Numadan iti nadagsan a sakit akas kada kayo. Ha? Ngam mamati ak nagbalin adakkel a motivation iti panagpaimbagyo ti kaadan ni Sir Lindon. Ana. Kas na ko na ti doktor, adapay namnama nga agimbag kayo. Nang runa kat saan pa'y matanakaro ti sakit yo. Huston. Adon tinaibakam. Kaslasikan ti kalaingan, ana. Madam? Nga magyaman na kiti anus mo kanyak. Itilaksid ti pakpakitakan ka. Agyaman na kunay. Magusto ak nagiti proposal mo para iti kumpanya. Talaga saan ka nagbidot anang ijayakan ka iti posisyon mo ita. Talaga ka din nga empleyado lang ti panggit kita kanyak, mama. Ha? Talaga ka din aging kaita. Kat day tapay la pride mo ti pagturayam. Anya ti kayat mo asawan? So magmamano na bulan manipod simmang putak ditoy. Ngam di mo lat ta ibaga kanyak ti pudno ka sa saad mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Talaga ka din nga ilimod mo kanyak ng anak mo ti maipapan iti sakit mo. Anya? Ati ayok nga ana. Payman. Mama, sa dino ti papanan nyo. Mama! Hawanan kay tibain! Madam? Adda pinirma ang makontrata. Ngam linabsig mo tinakalan na di chay. Imbagam ka ni Lindon ti may papandi ti sakit ko. Madam? Hawanan kay tibain. Paikat ko ti lisensyam kas nurse. Di ka nagtungpal iti saritaan. Pasensya kayon, madam. Pakawanan dak, no linabsing ko ti kaya diyo mapasamak. Marikriknak nga na makatulong iti dakkel ni Sir Lindon iti panaging bagyo. Isungay ka gumaka kinuntak. Tano siya ti pagpilyan nyo? No maikat ti lisensyak. Wano maisalakan kayo a pasyente. Adada pilyak ti panakaisalakan nyo. Taday ti sinapata ka pagrabangak. Di mangisalakan iti biyag ti pasyente kaginggat ka baalak. Iso ano pa kay katanti lisensyak ni tingay naramit ko. Aglunak, madam. Aglunak.
Kaya't mo asawon, mama. Ituloy mo ti pangtam kontra ka ni Ana. Wan, linabsing na ti aday ti kontrata. Rumbang lamay kat ti lisensya na. Anyan. Talaga gayam nga awan ti nagbaliwam, mama. Ha? Bidot sa ti desisyon ko nga agawid ak ditoy. Tapno makadin na kayon. Tapno kalpasan ti ado atawan. Mariknak ti pamatagyo kasinak. Ngam saan kayo gayam lata nagbaliw, mama? Lindon. Idi na amuak ni Ana ti maipapanit ti sakit yo. Nagdesisyon ak nga agawid. Tapno maiwanan kayo. Tapno makadin na kayo. Ngam sa bali lata tinapatag ka na kayo. Iso atangay kastamot lang ti ipakpakita yung nga ugali. Agsubliak langan ni Canada. Kat saan dakto na makita pa'y, mama? Saanen, Apolos? Impagarup ko idi, no talaga nga awanan tinamnama manang Emmy. Ngam apaman ana ibalikas ko adinak tun makita ni mama. Kalaat nga inarakop nak. Kat ditan anang rugi ang nagsinsinangit kami nga agina. Iti umuna agundaway, nangag ko ti panagkidaw kanyak ni mama iti pamakawan, gapo iti napasamak iti pamilyami. Ngam imbagakkan kwa na asaanan anapatag tinapalabas, katrumbang nga aklunan min ti amin. Iti ababa asarita, naurnos ti amin kada kami ken ni mama. Kat di namutan intuloy ti pangtana ken ni Ana. Syakit di tinangituloy iti panggap ko ang mangaram ken ni Ana. Kat sa anak mat anapaay. Iso nga ita, kat agasawa kamin. Ada kami ita dito'y Canada, kadwami ni mama. Kat isulat ta ti agtultuloy ang mga asikaso iti inak. Ti kumpanya na dita Pilipinas, intaleknan kadagiti kasosyo na. Kat naragsak kami nga agdaden na ita dito'y Canada. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Lindon. Pagayam alindon, umunay iti amin, agyamanakan ka iti panangitalag mo iti padas mo dito'y programa tayo. Napait man tinapasamak iti pamilyam, gapot ako namkat nga rod ang nagtaod ka iti broken family, nasubadan mo't iti napintas agasat ti binukal mo a pamilya, kat naurnos kayo pa'y nga agina. No dadduma, pride tiga puti saan a pagkikinnaawatan. Ngam iti kanito a masursuro tayon nga aklunan ti anyaman abidot tayo, agbalinton anaanayas ti amin. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, ganto
Isu